Aphano kwlaisa kheno sawi rikha nwng, nwng tei ang bai kok saya hwnwi. Paikha tini ni simi chini halok tei chwng ta malaithung eba tei chwng malaiya hwnwi. Are bwkha bai halok bo mani aswk dati de baithang tamo? Je yak aswk kolokma jorani simin kwnwi khe romwi tongmani a yakno bahai khe swkagwi tubui phainai. Paithang kha hai da nini hamjakmung, nwng ba onek no kotor kotor no swmai tangwi tong bwlasa. Nwng ani bagwi jesa phano khlai mano, o duniani joto borok bai walaiwi mano hwnwi. Ang nwng bai se o swngcharo kwthang tongnani muchungo. Ang nini bagwi o swngchar bai pura no walaiwi painai. Tabuk je joto wngwi tongmani abo tamo wngkha na? Aro to ani kunu chaya kwrwi. Hakchalo thangsinani hwnwi le sawi rikha nwng, hai phano tamoni bagwi thangnani nai tong, abo le saliya nwng. Nwng je muchungmani ang abo jotono khlaikha, salbumno nini kok khnawi tongkha. Ani joto kisu nini uporo khibiwi rwbaikha ang. Ani phaisingtwi ang kunu khaya eba ani kunu hamjakmung chaya kwrwi kho. Ani kunu chaya tongkhe nwngno sawi risidi. Ang nini bagwi tamo khaya tongkha? Je swmai nwng tangmani, nwng ba a swmaino ponjo se pura khlai maya bwle, nwng ba odek modek no se a swmaino yakarwi rwkha. Nwng hai borok borok kebono kubui hamjakmung rwui mannai. Swrapsani bagwi phano amo uansukhe chakhamun. Nwng amo hai khe saui ani kha-o bwtwi wngno hwnwi. Bwswk kwlaisa kheno saui rwkha nwng. Tei ang bai kok saya.